Umurobiri ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Nyabeta. Ese mbona yaje yani Nyabeta ukubona imwana abantu bana bakubona kabiri kindi iriya gatatu umakanyoreka n'ubwate na sana inaita kuranga. The war has just started. I will deal with you. I will not forgive you. You will pay through your notes. Yani ndo chemba kitu hicho hicho tata bana banaenda araba na nimogocha gochera ndienda mama tainga antu ajitese inoma temkwale ngoma make msumu vivere kaini vitatu gochigo ana ngo ushukuru fishi
Nje bimbira ase to ko rumbi o mai. Sei no mio. Lakini aba tenga yo ga nei yo che bona. Usi. Aya, musnaro yo maka uye yando tinso kondetera. Ana ukra ba tishia na kama pesa. Ya ni gara tiga ko ka mo bele ke kwele ne. Tuko bana bana ndara ba. Tugina ina limo ko kina manyama what next? What going on? Aya. Ana tumekere ndaga. Kingera. Kingera. Bukan mungo soy chico. Kiango. Yombe kiango kilikiro chipi. Nanti koreta no ni cinguru itu tuh. Mana? Lakini bahati mbaya taiyo. Lakini yake ara chitingo kama te. Usina boku mwakirisi na umweleze ngo iko muchi. Ona kagocha. Aya mote no mugeni uria engineer rimwe agambite na ero nchombo manyana nacha. Onyola toyi. Ono tena na ndi ateme tukulingo. Imurigeti mote ni murigeti. Banya gakonyara angakire simu tukambene. Sawa engo mote bin. Aya bon tigara bi. Tigawo jande mungwane. Ya mana. Eyo. Devan. Bien. Kay derna yo kara. Nchende muchi. Nga ibo yani bari. Yani niga siachite. Na oyondo mwisiko mwabo yondo. Odi akiti maitinga yachite kuchingwete mangana asinyete na makongo. Igota iyo muchi. Taiyo. Usenya boko minute. Na oya. Taiyo. Sagano ya tamakuru aba. Opanya higa. Ada momento mo buko pole buya tegasire. Ayo mo buko konyo bengete tegasian bana mtongo ya. Nime tukakore gasi. Bose yakinde. Gasi ngo para. Endo mete basi chichara ndio tokole. Chichi tigare tenko ko beke anda amara. Ante terero. Ndiye magamage imo bisa. Uko kunoko we kamanyana. Mo bisa kago sinyante binkore gasi eyo. Kiria tarasinya tore kire pentonga kwa ngali ngosinyire ewe nte to make sure nga musagano yutara michurko baye nende muneri ntari gutaka muntu kuguchanda kunya kuguchanda kiria yegasi yagonte tori kichibesa encho ntigire gasi yama daro bakore gasi atakara madam chikoro etabeso mete nanya kokora muntu biri bakore gasi lakini tu basa kuego omusagano yatabe Oni bwe goyani madam tonge genete ta basa kwa nende to kora musuna mubeka machira kwara ulino nyene mioro nkomu lakini kono madam asinara tutara ibwani na mete basa chichara ndio tora chiro kubokana basa ngasi kuli kubokana kuli ngasi kwa gasi ngokorande lakini madam yani timete titete moto kongira yiga tete twakore gamna na nchingo kole biasara iri ga echi sengo kuli giri nengo kokiria ndale yobo message nanye ganyira lakini kintanya rore ubuya madam gate gomete gasi yani munango kora chentaganya rende libu serio lirende mpaka engoli njengo kote mini walikanya komo chakanya komo tiu yanga ndujakuli ri chibasi ti pasa kwa ngota mbi oni bwe ulikie ni kelingo salinde chibasi cyane kiro cyo mudekera chibasi ngo tuwa wa nyakere ne nkonyo lenesi soka Upate mpaka go die jinsi ya. ndara kwa ndara tukinzi yaga ona hata na Kenya na mkulika na bana bana mate ni mko kwa yao Nje nkoro kusakani.
Mtensa kaya ngoro. Tobono ngo toko soma. Jengolo kumoja. Kaise naye. Sikere ngolo ngocha. Njabone ere ko chimosobet. Esimie konya kondi. Kono timae tinande toko tema mandi. Ngenjona tesi ngojowa o abo asana tumta baisi abande goje onye nere ka kabogera tori kena ngo musho manene njira kwa mpaka wantebya okoranga no bakari nere ono nye bagoje no baragerera gusimama inju weekend kata Tigano ngende esimie konya kunjanda. Timanya bono. Tigangende ngigunga nkibunkorigere. wono musirenje Ya dosirande ni tutuaje. Aba lakini elage rota to lakini Nyabeta. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Budget was Jomotinho Saba, which took a vocational training to be at the center of our programs in the county. Kiagrando jina nere la konya bana baito. Anyori chigasi yao osebe kore chigasi. Omugavana w'e county ya Nyamira kulira gusira chiskuru chobo bundi. Member ya atendi nabarenga bange baze gocha kuiweranga ase omwako mugima engeri yabo nkiyamentire. Ababwatani korwa se kiombe gya daraja 2 shops gutwarege ikaro kyomwelyo bo mwaka elyo kumulikira obukoleri bwabo. Nairobi na kolire gasiane ayemi mingi naraberiro rindi kubuna ngure college ananyorite kibaro kya nyango karabuni kibaro buni kistima omusacha bw'emyaka ye gatwakogania obokonyi magayo konyoro mubasukana obwepara asaereirwe. Chingagi tore se Christmas no mwako mujia egeteseni kia Ndizi TV nigo gya kwariganirie omuyiga bwo kwarigania rituko ryuguchengera okwibirwa kwa Yesu Kristo egesinga worship experience night obutuko bwegitariki 24 gochakera chinsa 12 nenusu chamarogoba igoika Yesa iborwe eyemo aseyemo kurwase kanisa ya The Messenger Church ngege ejigotoka ensemo ya raganga enchere kogenda musocho. Runinga yetu ya Ndizi TV na waimbaji na wachungaji na kanisa hili tutakuwa na ibada hapa usiku ya kusherekea Bwana na kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda mwaka huu. Ni chuto sasime na gusanga nechi kanisa ao na boigo abateribu na deno mpole na Rogers Kangwana Nabuiga banda bange mbabororo iryuguchengera kwiburwa kwa Yesu chikanisa chonsi chihariganiwe. Ndizi TV obwansu w'omugusii nigo yako ganirie Christmas yekia no mwako mugia bwa masesenia. Jine gavana ya Nyamira County, Amos Nyaribongo ganeria abantu baito ba Nyamira, n'abagusii baito bonse, batware Christmas yekia, batumuke buya, waragere buya, barenda abana buya, akiye yerusa, na ende batware omwaka omonyi omuya obwata mafanikio. Ndizi TV obwansu bw'omugusii.
Nyabeta. Lakini ngete bloka kote bati ngwa bwate pati buna koromo sanyo ye. Ono meaning Nyaboke no enge pati yo. Nyaboke na bari kaniti bagaje pati ngaba welcome ye bakagenda nayo. Egento kiandeta ga bwate yakuyanita iyo. Na chiete mwe kazi ni yani. Nkanyora Nyaboke no waroro. Ekerna to metuoro ngachukuje gesiri. Bono nacha ko renta information manyo se no oboirimbo karoro. Nyaboke ngenge go kororo. No are ngeti maitia. Are igotu. Tije tukobori. Hani nyaruke yiwe kare gotarasa kare gotara mu muromi tukagocandika gako murigi. Igo asirete ko mugaida. Usa asirete mbaka yani kineke chete si police. Ako bievu no mega buna mwabo gosenaki. Manyo atasoka nege kombe ko nyoma. Akunywe chai. Ebro ga chandege tege yakumuri. Ona nche na kumyose tu abeira bayiri komu. Ana ariya Nyaboke kare ko kori abantu. Ebro igoro taragireti. Kurara tarareti ngumanga ko mubochi stress ni chiyaki kumbe ni chiya Nyaboke. Nyaboke kare master asaka isaranste. Na nche na kumina kinachira kori gi mosiko mwabo mweresa. Usena eresa tatu. Tigai, buja ni mna gochega komo tebinde at least bono twanyora information boko ngumbo na kinani nyokera bwango iga indipot. Aki asante. Te abantu bayane bono. Mumori gi mapema. Sawa asante. Kari mechisa nanse master ako yunchichaye. Ebro kerega iga tari koragera. Nyaboke. Chingo chinyara yani mwisho yo. Wa chingo chinyara. Bona ne ko ngyakwati. Bona usigisirike. Ngathi ngisho kwanza. Kai, ngaki sweetheart ya. My sweetheart. Kwaruka sweetheart. Ndinale nge sweetheart ya ho mweli. Ndi wenge sweetheart. Geta kera lito. Keretari. Kerens. Kere minute. Ngikia. Ondo kesu yani kwa lete bitare nge ibakanga kane na akonyara no mukunguro wali ukangora kya madara. Ibitako kosebiki. Njene mbuli. Ngibono ko ndamera ke mto unaacha ko kwanto kwana ngora yo ke maskani buna antaba nene bancha indikuruka. Ngiye tuwetani. Amangana nabo tomete ngo akorete. Nditu anyora nete muina ali so bana ominga kitu akwane. Na umiyo yo koterie kwa. Ngakitu akwanete. Ngina gotetie ndo kole ngo akorete. Jerusa. Ngiwa mboko ginyama. Buya. Ngaibo ya. Buya ni nyomba ara tete gosoka. Asa kwete. Meeting ni renge watendi bone. Ejizanga. Ya tete meeting ni ya saa 5 yako. Kwa ntinko mani stante retsin.
So ne bia ya tegete ko kwa mwango cha. Kuma to mwana na murigiri sana. Buya no mwana omuya, mwana omuyigwe. Abage so cha ongere go chenjo ma. Timati nge shida ne lie. Achenchiri na kikwani. Ni murigiri ti. Achenchiri so bube go so buya. Abuni jamai. Nje go we chaze. Yes. Hello? Sana sis, mambo. Niko poa, siku mo. Mam, simu yake ni kama imeharibika na sijui penye bra amepeleka yake. Wako poa. Haki, ndio wocha. Ingi. Ngote indi. Acha ndigelie fyandu kusiga igani chabu. Ana rusire kobera nje weke gasire nyingi. Sawa. Igongani. Nonyambone nje nobeka boneka nje nabongoja. Ratema njande te akunya konga tikasi akunya kontokonyira. Sawa. Hakia mwegandi lakitowe tiyo mwenene wobe. Haki ndomerere ndefe umwana umindu akumutangi nje akira temu ndori konyara na nere pi. Mamere mbiyari. Kubarike igora lakini nachagwene. Kakubuka gachire jumia atari buya. Ndwanganye te kuchiye nyumba irienya. Lakini erenge nduke ndi. Wani yangi okoni. Quanto me ne dice comina, tindamina. Sawa. Rito korigi amne kiaba. Najua. Kwa kana mundu wata mawaso wasia nande. Iyo siretenje. Ya mundu naroro na ndiruguru kwa moto kile. Olena. Muhisane kwa mumaide. Nje no mogenia. Na muhisaji mumaide. Vale nangu tumbuka hivi. Kuje pale rabe. Ngalo ndokansi. Ante vi ngote mwane mate gari sino ndiriere gari lakini asokerera moche kyande ndira bwa abati bone tu agambire ne kosi inde timongeni timomanye tia bale no mogeni inde kenyoleki indara mnango tumbuka indo je pale la betesi yotoraro don onde te yondo joti
ito mwaki de sinyonya Simtimpo ti tu kan betenere kare. ya go sambire usae nago abana nyo watei ngatin nandi na tumbo kitai yo cho mene mbora buna komina na mwengene Na uburabe na uyo kwate ba na mo na kutana. akala na maana kinende wate na mondo tinine bitai yo tinine nje Nyabeta, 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 somo moya Nyabeta, no yae, Nyabeta, no mundo yae, Nyabeta, no mageto wajani, Nyabeta, pa como ello Nyabeta, aye Nyabeta, Nyabeta. Mpenzi wa ngoma na burudani, ule wakati umewadia tena. Club ya Cindy's Villa Kisii inakuletea ngoma kubwa zaidi tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa Disemba. Mwanamuziki Osogo Winyo atakuashia moto wa ngoma na miondoko ya kienyewe. Njoo tuburudike, tunywe na tule. Kiingilio ni bia 2 pekee. Njoo nyote tusherekee sikukuu kwa mtindo huku Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugi. Unaweza kupiga simu uwekewe nafasi au kujua mengi zaidi kwa nambari 0796387776. Cindy's Villa, home of entertainment. Langu jina ni Conrad Ongwesi, msimamizi mkuu wa kitengo cha Graphic and Design hapa Ndizi TV. Ningependa kuchukua fursa hii kukutakia heri njema za Krismasi na mwaka mpya wenye fanaka. Na nikukumbusha ya kwamba iwapo hukutimiza ndoto zako mwaka huu, usife moyo, manake mwaka mpya huu hapa na tutaanza upya. Alamsiki. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Omwancho muligereria bwegeta seni kia Ndizi TV nigongo kuganiria litukolio kwenye rogo chengerwa ko mwana Yesu Kristo amono mwako moya bwetiri 2024 ekero toko semi watu nyare gosanga nabalia batabwatie nabaganiria maya ase tinga kechiga moganderete nemeyega ao ninche Uncle Dipon asanya. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Tangoro Kurioke Nicholas, como Officer of Social Development, Kurue, ese sub-county ya Nyamira South. Kwa ushirikiano na Ndizi TV, aso mwako mwema tuwawele toka kore kasi engia. Awa na inji na wabalikele ba Ndizi TV, na waka ndairie Christmas yekia. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Omwancho omurigeria bwegeta seni gitu kia Ndizi TV ni goto ikirezi ngagikiri chemega ao ya Christmas tokosherekea Christmas tokuwereka mu mwaka 2024 asijipara abagende gaki na basoya mabe maiso kurwa Ndizi TV as operations manager ni Hesbon Nyameta. Ndizi TV, ubwansu
Gusii. Vyake gima umwanchi Nyabeta kia Ndizi TV nigo charagire chinse sato chabona maragoba asine robere boikiranu kwene kyangango koletrande amangana maya asenchira yobwagale no gasemera kwane na kwabere kugotwara obuligeli aborobya nabo igokwego kelia emerobelio imegeta kia Ndizi TV na ningo kwaligania asemesa yamangana maya elinde toboto sanga amange abakwenda kutobwatia chinse mo chichi mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na botanya wetera www.ndizitv.net iritere free dakerubo na sensemo chivero kalio ni gotokubatanere Joshua Auta ulio kwa nekebna chibi channel yogira gukira sole asenchira ya bene na ere Petra Mukira kondo mwanchumuli elia tetranyora mangana maya asenchira yuko ya chuta. Budget wajomo dinyo saba which to make a vocational training to be at the center of our programs in the county. Kiagarando jina nere ra konya bana baito anyori chigasi yao osebe kore chigasi. Omugavana wa county ya Nyamira kulira gosira chiskuru chobo bundi. Member ya atendi na balenga bange bazogocha kuigwiranga ase umwako mugima engeri yabo nkiyamentire ababwatani korwase kiombe ya daraja 2 shops gutwarege ikaro kiombo elyo bo mwaka elyo kumulikira bokoleri bwabo de Nairobi na kolire gasiana ayemi yake mingi narabeliro linde kubuna ngole college ananya liteki barokia nyango karabuni kibarobuni kistima omusacha bwe myaka ya igatwako ganyo bokonyi magayo konyoro mubasukana obwe para asaereirwe Mwanchi umuliyeli yangu kwa ligani bene ilinde tobito gusanga asobu amo guchaka bonega guika omwailio ama yaye birebigani otoko ya chaka kurase county ya Nyamira asengo komanya umugavana wa county yo Amos Nyariboli tukolia lero nigo ayo roboti kurase committee eyaberege kulingolia obokoleri w'ekiskuru cy'ububundi osangane gitasene kya Ndizi TV nigo aliyeira kubwatirana nabo igo bosira kiskuru cy'ububundi elyo kwanekya obokoleri obuya igoni go aenekia goseniga rale bene okwenda na gwechi scholarship asomwa kogocha asabuli abantu bonsi wesoke nabo igo kwenyorere scholarship iyo muri kicho job maangi no robotero Maega yokorora obolema nobolege umbole ase chisukuru cy'obubundi ime county Nyamira nigo mugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo arosetie ekamati yokolingoria chinchera cyokoronge ya chisukuru cy'obubundi omotyenyi oikominemo ase lituko lya lero aegwa orobotio ruo ase obisi yaye chinsu cheito cha vocational training jibwata Obarema gachore committee November ikorigereria egachie binto ekamati yagania kumulikerwa ase orobotio ruo no komento kwa bakoli emeremo ebinto bigotumekwa ase sukuru ekyo naboigo obonchoreria ase oburai asarwa eirago jikobasira amanerina oburai boro borense chikozi nechingia lakini ntomende ichinde particular necha chichi hoteli nyo saba
which to make vocational training to be at the center of our programs in the county. Ikiagarando jina nerera konya abana baito, tuira abana baito wasome chigasi cha maboko. Ensemo ende narali kuchaka kuona no scholarship omwaka ogocha asara liko cha sebule bwate okogania no lemerwa kugenda sichabi cyo mu ward administrator elinde kwa buchifomu ekiguicholia elinde bachikwenyolera libaga Omwaka oyo program ya scholarship negenderera okonya abana bari abangaini kurwime chimetaka endo mwana wikanyora max 300 na kuchigoro igo bono rero kuchakera rero oyore niti na bako enda se ward administrator arusie form aichorie ira niwo obviously ya administrator maikorigere une committee ye ward asebo iko abaga wikarana asamatanga ayamo ewodi ya mawawa ebunge ya notu mugirango county Nyamira koremia enka emo. Sisi kazi yetu ni kuwaombea wakuwe na nguvu. Bali no murai bwabali no mubaro omonene ase bunge county Nyamira Abel Mose omo MC bewodi omwaga mo nyankana nakwanera emeroberi ya magenderero buno bwaga kibwe kipara ogosira kubizara obochenu na magenderero ande kibane kingeto gikoroisha close to 200 kilometers in county ngima iwa mababa tulivu icyamo munjiro cyabo kera njiro cyabo tutunjiro cyabo rabu yocho sinjiro isiwe domende budget ya mariogo yochi modu cyangana cyanyari mariogo na abenga gutoka kiagera kwa toile na gitari ne sana ile leo mmegaria is 90% complete na people are very happy assembly yetu una tore ndenya garama ba gukore kibindi kya 10 batore gute n'utu mugirano na yenya sai muna rumia gigata n'utu mugirano na ito bago tikateni tokerede buya gasanje na ndo yogera keire aira libaga bene kuganiria amenyibe county Nyamira Christmas ekia nagote bamba korete omukutano no bitago biborendi elinde konekia oborendi mboro engake yesuguku to attend the security committee to avita basikari bakaba na alert ngorenge ribono iga patrol negenderete naende to babita alert mbari kwenda Christmas tigabarenda abantu batware Christmas kyomorembe. Ginko reported ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbia mana sana umulikito Job Maangi aso gutwaliganiria orobotorio sinchira yobwagali. Otikana nayo ni gotokende mase ya mogweke county ya Kisii asengo kumanyibuna municipality ya Ogembo nigo yenyoleire a board yera chikobage kobweterana nabo igo gutenenera obokoreri ao asensemeyo litkolia lera sigeti ye chigosori kya Gusii Stadium nigo omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati abagakoya okoboko nabo igo guchaka emirimo bene okwana nigo balira kobweterana nabo igo kwenekya amagendero ime county ya Kisii. Mulikito Milden Mumanyi na mange magega yo mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati gochakia municipality ya Kisii omo chakano bwo mwako yo igani gobono municipality yo erache gochaka bene ase bono body ya cholirwe yo erache gotenna obokoreri bwe municipality yo ase bono omugavana atebire ekigeganeirie ase municipality yo. I'm happy today. We are unveiling the municipal board for Ogembo so as to actualize the vision we have in the development of Ogembo municipality. There was a delay in having the municipal board in place due to the absence of the county public service board. I congratulate the incoming chairman and the board members for being successful in getting an opportunity through a competitive process to run the affairs of Ogembo municipality. This is not a municipality for Ogembo. This municipality will serve all the Kenyans, the Kisis and non-Kisis who stay in our region. Omo MCA bwensemeyo James Ondari nigo akwana egati ya magendero aganeirie ase municipality yo. Abantu boge kumalana bawo. When we proposed sewer
network tugwatisiwa ogepo ino era bitangani iragera ogembere abantu baho kana ambako gende cho isiko batate kugende cho by excellence. That's the reason why we run the sewer system. Again, we must have a cemetery. How I wish about the Yatoru, make sure Ogembo becomes the next third cleanest town in Africa. Omugavana nigo ainekianga nachiko babwatisi ase ogokinya municipality yo nsemo ya magenderero. Employment opportunities ziko nyingi, lazima mtaandika watu in the future but not now. Na tutaandika watu kwa sababu tunataka kuandika, lazima tuandike watu ambao wataleta mabadiliko makubwa. Development of urban infrastructure such as roads, pedestrian walks, ways, footbridges, cycling, storm water drain, social halls, markets, garbage management, sewer line, and the waterworks. Yes, I endeavor that I'll provide the necessary support to the board to actualize what I've just said. Gati ya baraibaikana ase ensemeyo bakuragwa nomo deputy speaker Jacob Bagaka nigo bagokera igetambo kirekyo ase boigobagania chi municipality chindego cha komentwa ase chinga kichirebosyo kuya mono asubwanja abantu Ogembo ababwate chiwodi sano na Kisii county kima watoa echata in January and watokolero mwaka nekegwa kyokuchaki ebodegasi egera tonyoro gukonyira gwonchorerie county yaitu ebe buya moto enyamache ebe municipality na intu twetegereire osebona ndagete musike umugavano ito toma maskani aye akorera abantu bayega Oborendi nigo bogendrete kororekana koba omochando asege korekia bwango iganigo omoswati anyara goitwa asensemo ya Ogembo asebono omoswati omochore Kalen Magara asabire oborendi gotingigwa ase account ya Kisii maiga yege korekyo koba. The issues of security in this county is one thing, and we are not going to sit and wait abantu baitoko koba murdered bango itwa to kalansete. And the security apparatus in this country is not going to change until ODPP has stopped Hollywood na criminals. Kuripoteria igetaseni kia Ndizi TV iletariane Mildred Momanyi. Mbiemana sana mulikecho Mildred Momanyi asogo twaliganiria oroboti urwa sinchira yobikirano ababwatani kora sekyombe ya daraja 2 shops ritkolya rero nigo batwara egikaro kyo mweli obumwaka asokumulikira obukoreri bwabo gusanga nabaraibe kyombe kyo nigo baerera emirobiri mekirano babiri bakobeka elinde gotinya obukoreri bwe kyombe kyo nabago kwanike bunakira oyomo kwegenderyali nigo baba bakobagana ebinto elinde gochengera esugukwere bosyo ase bali eira gochigokore buya ase omwaka ogo chorobatira sinchira iyobekirano ababwatani bebyombe nigo bagendete nebikaro byomweli obumwaka asokumulikira obukoreri bwabo litkolya rero nige kyombe gya daraja 2 shops batware gikaro na kubwatuka obukoreri bw'omwaka omugima. Rero ntwabwate omonyega bukoro omwaka yetokoyonoka segesonga nga endi ya party celebration ase kera member ya attend na balenga bange baze gocha kuigwera nga ase omwaka omugima engeri yabo nkiyamentire nabo igona ndingi bawo chikonyora lintu yariganete mono twarindreke twagekire ngegu twatemire twakore gento twanyara service elinde aba member bito bagokibu kolengana no bokoreri bwabo nigo batanana enibo eyo babiri bagusangiriria omwaka omugima chinga kyecho boigo nigo bainana ebinto asogo chengera esuguku eyerebosyo kuchi bale konyora engeria yase twakorere nga omwaka oyoiga na twajire kurwe tariki entanga ntwekire bono go mwali omwaka to celebrate kero mondo konyora ase pasha aye gento keria abege tasimigete
kubwase obonjori buri ankora ase kiombe nabo igongo chibare konyora endagera eyere obosie eyere sukari eyere gichumbi eri ebintu ebinge biri abarairira abana babo chinka ebache konyara koria ekere because baraboka mba konyara konyora gaiga na bari batirte maiga mba nyara konyora kende igontu akonsider ebintu byonsi tonyarire kubabeka amo erinde banyare konyora ebintu ebyo igobo erera amagendero baikiranire inse yo mwaka oyomo nigo bagokera okubwaterana kwa abanyakiombe elio kwegendereria asubugima bwabo egento ekiombe kiabeire kegokora nigo twatenga mbia monaso umusingi babeire bakobeka ekiagera senga kienka inse yo mwaka oyomo amagendero bakorire kuimukia magima y'abantu asetera chambiri gochenchia amangana yebyombe muna bwente gokorwa tara chambiri nigo tugwagera members baito ngambia mono asingi ncho cooperate nonya nabonigo omubaro munge omentekanire ekyo kyabasirire gwikirania chi project muna kugora chiema ekyo kyabasirire komenta enengo ase ekyombe ekere twachagite kiombe ke twachagite abantu turabake tugachaka turabasini ni mono lakini goikirenga kieyega turuchinganya sawa tororekanire na ende babeire abange twagorire chiema twagorire ebirogo kwaena na tore chironi ngokonya na torasi chinchira ao obuya bwokubeka chirecord na kubwatuka oroboti teneni ngati yabiri byagerire ekyombe kyo kogenderera asengencho ekeremo kobisa ebintu ebingura report chekeombe abantu abange kero kende bakagiranga obobisi mbororo gose chibese chialirwe rero twakore report yorunga annual general report etwasoma koruna twachagete twakire amaliko akwaneke maene twabeka teneni erinde obokagerwa nga chibese ngosira chirego nga chabere mishandled nga chabere kini report yokanya sokia ya oro kitene nga kerege ndombu yakere na ebengi mbuyere na siamagana yempesa mbuyare kerege ndombu yakere memba simbago kibo omugachi bw'ekyombe kyo nigagokera obokoreri bw'abanyakyombe asoko bachinga kichinyororo na kwerero gosemeria gokugenderera no mwaka omoya side members wame cooperate at least wametupea ample time kwa sasa vile tumemaliza iko kitu ambayo wametengeneza as interest. So far so good. Hii jani haijakuwa rahisi but tunashukuru tumemaliza vyema. Muna wanachama nigo tukuimokia echukumu yote members baitu ngambia mono. Turigie njira yo kubatabinga nyone family chaino chimanyase nari mwaka chiro mwako mulima. Muna tuacha iga twatabaya ati atonyore gantu bakeigo erinde tubagire members baitu ko bakogende subuku. Banyore egintu bakogokera ni family cyabo. Frida Kerubo, Ndizi TV. Unenjere ya moyo kwenekea mna serikali ngusangere na bali batali kwenyara nigo baba kwena na endagera guchia ase abagambi ase sublocation ya Nyabururu nigo mugambi yo abagakubwatoka endagera guchia ase abantu nabo igo kubaganilia esugu kweringia kulende nigo abuli abayiboli kwenekea mna nkoli balege keigo singincho yo kwerubelia asomwa kogocha anmono asensemo skuru morikicho Epolinari Sakama norobotiro buna enjere ya moya serikali anene kwene kiango sangere suguku na bali batabwati migo yabwatuka chindagera ao gochya sabagambi kubabagera bali batali kwenyara samali etangoro kumasesa omeka kuru location ya Nyabururu twakire mbia mana serikali yato nyere Christmas yeke twairwa machere twairu chinyende kwatore no mogoko manene serikali yato nyere na gotoikange tuwasabira serikali yetu agendere bia una yakolira mai. Kwa majina naitwa Cynthia. Tumeshukuru kwa siku ya leo. Tumekuza tumetoka kuweka nyoro ya Geteme. Asero kesheni ya Nyabururu ni gomogambi bwenseme yu amono mokonyoe warua endagire yugo chiase abamenyi borogongoruo anene mono bali bakurwa se chifamiri chitali kwenyara. Itukeri lyabeire lyokogokia mono asengiyo tutwana kurirora. Etogotanga abagambi baitombi ya mono na ase location ya Itenyi togenderere ko bano bwamu. Nashukuru kwanza ende na atiribia ose wango kuongeza sana the area chief Vincent na the area assistant chief almost Edwin Ondieki ekiarenge njonaro lile babagire go babaga senjere ngia igo barenge the most bali batabwa tekende yanku balige lipake oro no ne chianga orara mu akwanza
gukwana negetasenie komokonyi bw'omugambi asensemeyo nigairaniria serikali imbu yaso kubwatoka obokonyi obu na goteba nigo baikiranie ebirengo biria serikali yabegete aseo kwenanwa kwendagereyo kama lietangoro kwetu ibieki moere assistant chief omunisio towns application location ya togo wakera president nga ndiye mono serikali asenge jogo ikendagerese location yetu ya Nyaburu twabagira abantu endagereyu twabaire Christmas une serikali yatebete twarigereretie abantu bari barenze mono bari batare gocha konyora kendewe bari kuri Christmas aba baturete tukaba identify abantu abo twabaire ndagere so esenchereyu erinde na baro banyore kiwawe chikuria nero mugambi bwensemeyo nabanekeri oborendi bwaisaina bamenya abo nakugania chintere bakoba maiso anenase meyegeye yesuguku aseboiga bainyuria baiboli kuliageke ekiagera chiskuru na chiro chionko igurwa chire January Marieta Vincent kwa Nyabeta mo chief Nyaburu Vocational twalenge esuguri yokubaga chindagera chiarweta zo murais kwa kodruya usirikiana no masari chifone naboigo nabantu ba community policy nabagambi bane bebinyoro ngochikoira libageli kubakizera abantu bonsi banyaburu location ingakiye tubato moyiga ku Christmas security togo chibakora na beisaine igo abantu bali ndaga yabo so borora na hane mba atwara wasi ende yonsi at the same time gochiko baganilia maya abantu ba travel muna ku Nairobi chinsemo jine bali bagocha Gusii ase omonyego yo ku Christmas watu ale sabalingia elinde beke nkabuya naboigo ngochiko ganeli abantu bonse abagusii bonse kwa ujumla ya Christmas yekia ekero abantu beyarigane kuchengera kulinga bwesikugu nigo ngambiro okesheria ya kuru enyoire abantu nene muno bali bakwa asi family kipata kinyara yapenekia kinyara kusangari na barokukeria geke kiarura serikali enene kupoteria Ndizi TV njegeta na Polinaris akama mbia mono sana omuriketo Polinaris akama asorobotero na intu tokobaganilia esugu kweringia hakunde gotikana nayo mwanchi umulie na gosika mutu nigotoka nde masemo goika ensemelia marani asingo kumenya bina nigo amateye moya bereke weso kebene nabo igo kubulia obokonyi usekugania obokonyi magega yo mwana obo konyora umubasukana bwipara asabiriga kurwariwa asimiaka 3 yabereke gweta kolengana ne amateyo nigo babiri bagutumika enibo yabo yonsi asoko murorera konde gwikira bono iga nigo babire bakoererwa nigo babulire onde bwensi ore no moyo bukurwa abikagusangana barabona boyo kweneke na moga koyo konyorale obogwenya muliketo Julie Kerubo na bakagwikira na chinsemecho na boyo gotwariganira orobotiro kubwatia norogendo ronde rogotoira ensemo ya marani ekinyoro Kenya mutaro omerana na George Onchirio kabire ensemo ya Nairobi na gakorege barua kia chinguru chomorero yani electrician buna erekoboka emambi na kogenda emeremo George niga omerete omubasakano bwepara ikikirerete chi project chiaye ko kuba boigo chindoto chiaye gusira muro gatatu ase family chocho nchiri tumbo ile Nairobi na korire gasiana na emyaka mingi naraberiro rende kubuna ngore college ananyorete kibaro kia nyanga ngokorobne kibaro bune kiestima trinity ni electricity kama kile na kore kuru 2012 haka naikire bono iga latest rende 2020 rende mambe amana lingo kere tinga kera accident yetinari nete matatu ngo endegas alende kere tinga mera na accident yiga chia ringiras chia ngomeyogan ono nje kunandi nete ko endegas nje te gotabuka igonga toka inde nyagitari
lakini story banda tinge na gari ya gitu yende ga passing to frame bantu bandi basirite nonje kwa na very mistake ndimuna na asirire lakini bagandu sikurwa se bagasolete asinga njubanya rutengani ndati usipio bagambika guchie se gari ya gocha bono ochi tikale babo tikale 5 kerna ikatikale 5 bakanyoranga na baire bwasimo ni moya gete igari ya gete ya sekete skali gate bakanyora ti doctor chiango chialinga ne bagantuma rende media tire bagantuma Kenyatta no chi doctor chi chikali gele chianduka under intensive care nalibambegete under intensive care nkaenda koro almost 2 weeks ngamaza wetera ogokonga kubugima nigo yabeterereti George kurunya gitari asebiria chete igoro nonye nigo efamily yae eyachete wetera ogokonga kubugima asebono atigaire na boibori baye gunyara ikinto gunya roje no mugaga ne igari taye bono tabuati ni anything wono roje nende kiria kanyoreke bari geto muntu ngore service ngore washing kire toroje nero ingaite bono yere affected ya segenjo ne sabri finance my family na wife ga chete na ba esauri ono mete na bantu na menye tibia ona igeracha konyora na umi akanya hotema nga koreki na usina nyari rende na anyo na kori barua kanira ba school ona ibi komogera bakata iyo bono nigo George abwato kwegena buna nabwene eria nyare gwikirania amagania ye asagosaba musamaria anyare kumukonya gose serikali inyare gweswanania erio anyare kogenderera nobobweni omwanje nchere kiyomo kirakoru umwano ya irane ripoti rigeta Seneka Ndizi TV ninche Julie Kerubo nogosemiro gwitu na eamateyo nebege konyora obokonyi na boigo omwana obo kogendera kurwaligwa kwande gotikana nayo na gosika moto asorobotironde nigo gokumenya buna unenchire yemo yo kogenderia omuno wa wike Gusii nigo omusayo mabere kagweso kya bene na boigo kulika egitabu asumuno yo wike Gusii egitabu ekyo nigo gikorwa otongoro ne chinyera bantu ase aerera ekirenga kyayo kulika egitabu ekyo naboigo kuboria abantu bonsi korwa asorgongo rwa Gusii wesokia naboigo gwesomia amang'ana amaya ase egitabu ekyo Samarieta nigo nkoro ku Boniface isabo Kenya mwaya Cosmas Nyamayo nkundi o Kinasio Kiraro Joseph Musaremo Munyakeri kurwariranda ngino moko monene kurika egitabu gitangania science fiction otongoro n'ekingira abantu orogendo cyase kingina ngeni nero mugano mutangani teri aseke Gusii gakobono asemino yoboroso takege Swahili kulikuwa ase genre ya science fiction na gokira mono ase abanyakinyero bayiranda abero nkange ase boklonchiga kumanyikana gitabu kiga na mono muskarati amuna abande bangere babere bakonkange ase kolonchi gitabu kiga tabu kange bwate amangana mangi turanyari wesemia arachikorokereria abana baitu nimero binde birachiche kyo kwanira omugano botongoro naki banyarito kinyoro kyabo kiranda kirane bata buri twe abana ngakinya koira na mono naki banyarete bwata chingira abantu ekiga wikari asense yobwari ikarase amate chingene ngichigatinge siani wika bakanyara otimbana na barobo bono ko yanyorere gitabu kyabo baranyara koranga kyomugano yo chiete na ria banyorete ko bara sengoro nyongora yani wormhole nimbaruki yabo yotenyori chuma yani rocket na ndenga bunayo gitabu kana kirita sumuntu wike Gusii elio gusigeta abamite kiagera komeko korosya mangana aba mororo nalikira mu abana bakwande school ali bakumanyanga marieta buno bano chinse mu cyo bonto bwate kuna kyambo kyo munyiro yani po campus
onye bakwenda science tubote bunabono magena au nabono ligena mugusu yani aluminium tukulingolia sinchira yobotamiyokane and the atomic number and atomic mass ibintu bingabune ebyo asimu nitububurosubike Gusii yakora mangana ya mororo ngano onye nabantu atachite school ya muntu nabakunyara somo mugano yiga banyare kwa associate nichi concepts chikagira kaba chinkongu ase science kyabona Tinga kiechio boigo nigo Dr. Otieno agokera obukoreri bwaye Boniface Saboke asokwimukia egetambukiro na boigo kulika egetabu ase omunwa weke Gusii nigo aerera amaroraye asamatukabucio animono ase abolia aborkia koeneke buna ngosome bale abana ose aborkigwa ase omunwa weke Gusii tinga kyabaga koeneke buna nige egetabu ekyo kerabe yekobaigora amongo Egesera kebenete kuligereri wana kuunenti wa mono n'abalingoli n'abana n'abantu abanene twensi amo mwanya gitinge tubone tutukerigereri asobwo imebwaye erine tutware byaraso manyi birengereri bire mane birengereri ebiruki imaginative yani ebigoro ebikocha ono asechera yabene anyole gitabu kelia erinde toke chaki asenchereye igitabu kegikoro kuotongoro nechinge abantu ono genda kuchasi tingena nyeni ono omonye daba ke balekere tinga science fiction nereke Gusii konende bona twanyolire ncha akambi yamana sokoro sirikoli ono na tolitirimoke na tolitirimoke naende miyamono sana ikiagara twanyolire bona nchanga bintu bine twarengera timbiko nyarekana ina biko nyarekana miyamono sana ono igitabu na kieke orogendo uchase chingera abantu uchase chingena ngeni ono utongero kutora amasome buya nchana chakire kutora vision ni kitabu eke ngakoma na certificate ile vision certificate ya marathon certificate ya kusoma na ndama boli kama kompa kuna mada muri uchagaiga uli literature literature no kima nawara asijara yabena wono ntagete tukibwatoke abarai korwase kiama gia ODM animono korwase orogongoro wa Gusii nigo basingirire goteba gukibwaterera kiamekyo aseba enekiri bene gutanganya ukwana nigetaseni kya Ndizi TV nigo babuli muraibense Dr. William Ruto kweneke bnango kya niale amaguri yebintu ase okorobelia abakenya obwima. Mimi ni mjumbe wa ODM na mimi niko loyal kwa chama chetu cha ODM. Leo ni siku muhimu, ningependa kusema hivi gavana wetu ambaye pia ni vice chairman wa ODM. Sisi kama watu wa Kitutu Chache South na Kisii County kwa ujumla tumehujumiwa na serikali ya Dr. William Ruto kwa sababu kama wa Kisii hatujapata permanent secretary kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru wa nchi hii. Ya pili, wakati wanachagua watu katika serikali yao wametengeneza board mbalimbali. Wamechagua watu wengi kutoka Kitutu Chache North, watu wengi kutoka Bogirango, watu wengi kutoka Nyaribari, Masaba. Lakini Kitutu Chache South hata wale walisimama na kiti ya UDA hawajaweza kupatiwa nafasi yoyote kwa serikali. Na mimi ningependa kusema hivi, wakati mlituchagua, mlitutuma kule Nairobi tuende kuongeza ushuru? Mlitutuma tuende kuongeza ushuru? Ndio maana kuongezwa kwa ushuru na hawa wajumbe wa UDA na wachache wa ODM walionunuliwa na Rais William Ruto, maisha yetu imekuwa ngumu. Wasema nateri boigo.
Na ndio sababu ningependa kumwambia rais wa nchi hii, sisi watu wa Kisii tumechoka kuhadaiwa na serikali ya William Ruto, na tumechoka kubaguliwa na serikali ya William Ruto, sivyo? Serikali ya William Ruto imetuumiza kama wananchi, na ndio sababu tunasema hivi, wewe Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini? Kwa hivyo sisi tungependa kusisitiza kwamba tutabakia pale, tutasupport gavana wetu hapa. Gavana wetu serikali inajaribu kumwangalia hapa na pale, lakini amesimama kidete. Ningependa kuwauliza swali. Mliona serikali ilikuwa inapita hivi ikigawa chakula. Nyinyi mlipata? Mlipata nyinyi wote? Kwa hivyo hapa kuna njaa, hakuna njaa. Tuambie serikali tuko na njaa, hatuna njaa. Serikali imesikia vizuri sana, wananchi wote wako na njaa. Serikali ifanye kila juhudi ihakikishe kwamba gharama ya maisha imefanya nini? Gharama ya maisha imerudi. Abantu baminto togendere ko nyuma ya umugabano wito togendere ko support igesore gikurukunga Anthony Kibagendi elinde 2027 abakanya saa bae kerogo ndu 2027 etani yeto kwa kerogo tuwika. Serikali ya Kenya Kwanza nigegendete kubika emirubiri mikiranu soko enekebuna obwagachi bw'ekipara bwabiri bw'okwikirana obwikiranu okwana omwaziri we sekta y'obusombi Kipchumba Murkomen nigo enekia kubwaterana n'abantu nyene soko enekebuna obwagachi bw'ekipara gusechi project ekikyabete kigotirwanchira ngogendererwa kire. I have been given some statistics here by Moja Express that first of all, during construction period, a construction of 27.1 kilometers of road had about 6,000 Kenyans being engaged in employment. That is something, because assuming it was in every 27 kilometers of a road, 6,000 people are employed for almost 2 years. The operation of the Nairobi Expressway has greatly relieved the congestion situation in Nairobi, reducing traffic time from JKIA to the town center from 2 hours to 20 minutes, which enhanced the competitiveness of the Nairobi as an international economic and trade center. We have now more than 200,000 ETC subscribers who have been enjoying the benefits. Mwanche muligeria korwa sorobo tioro nigo na ikire omoelio bwa mangana maya korwa ase studio entangani toska tonyegerati atose ase nsemo ya kabere ye studio tumerene nere Sultani Obangi oyorabe kagutumanya na rya bere kagwatika korwa sensemo ye Kigosori. Sana Frida Kerubo kurase enseme ntangani studio mwanchu murirengo kwaligania ase Kigosori koma yenga analalia ya atikire korwa ebruo au nchengoro ko Victor Sultan Obangi mbegete kordo kia captain 001 Kigosori to yachake korwa se egeti gia Kisii school abwa se timu ya Kijiji FC yabeire abanyangongo be tournament ya Kijiji football tournament ya reganetigwe ase ensemeyo ase chitimu 12 korwa ase county Kisii chesogati eje korwa ndira ege kombe kitimu ya Kijiji nigo yairetege kombe kyo gia Kijiji football tournament maiga yokobaikora team St. Peter's Galaxy chigoli bere ase AMO. Taratibu anakuja kusazuka jazi na Marikome. Aona kitu apige cha kwanza. Pale taratibu. Namna gani piga chini kwa chini lakini akulenga shabaha. Aona kitu wapi pasi. Anakulwa kiatu. Beki ule jazi nambari 14 kwenye gongoza.
kijana mdogo mwite Churchill. Wanaanza pale kushoto. Kumbuka mdhamini mkuu wa kipute hiki ni bwana Cliff Machoka pamoja na kamati ya andalizi. Piga pale lakini namna gani yuko mweka hazina bwana Wycliffe Ayoti ambaye vile vile ni Arsenal mkubwa sana, shabiki shakiki, nasikia shabiki sugu wa timu kubwa. Taratibu anaanza Migao Charles pembezoni pale, anapiga chinga mwili jazi nambari 8 kwenye mgongo. Taratibu anagawa, piga pasi tena lakini alikuwa ameutia pale. Adui mlinda lango, piga pote la pote, babatiza mtu unatoka je itakuwa. Alete pasi lakini pasi hafifu. Wanaongozi kijana Churchill. Churchill geresha kwanza, Churchill piga mtu chobe inakubali. Nilikwambia Churchill alipo sasa anaonyesha mchezo mzuri sana licha ya vijana wa timu ya Kisii kutofika kwenye mina nevyo byaliganiti kuno mubwatani bo gwanchoku ya korwa machengumbwa babwatani bagosoretie se tournament yo ya Kijiji football tournament nigo baereire igatia makongo bagwetera chingaki bakogendereria talanta yabo ase tournament yo ya Clifford Machoka nigo timu ntangani yenyorete igatie buyegwa nechi shilingi chiriwe 22 chingaki timu ya kabere yenyorete chilingi chiribu 15 Kwa majina naitwa Charles Jomo Manga. Mimi nachezea timu ya Kijiji tuko kwenye Ribali Masaba. I'm a defender, but for now my coach aliniweka ku midfielder, huko ndo nilikuwa na force. And tumepiga game kutoka ya kwanza, tumekuwa tukiwin goli moja. Hapo jana tulipiga mtu 3 pure tukafika hii final. My first challenges of sponsorship, as my captain has said, getting balls for training, let's say training kits and the finance. But I do thank Bwana Cliff Machoka, the sponsor of this Kisii tournament. My name is Dominic Mogaka Muruli, Jamperson Kisii Sports Tournament. 2023 Kisii tournament, we anticipated to have 12 teams. Unfortunately, 11 turned up, where we played knockout stages. Finally, today, we managed to have 4 teams. That is Kijiji, St. Peter's Galaxy, Kisii United, and the Nyanjwa. They played semis, whereby Kijiji won 2-1. At the second semis, St. Galaxy won 2-1. 2, Nyanjwa 1. Finally, we had 3-4, whereby they were Kisii United and the Nyanjwa. Nyanjwa won 1-0. And now the final was between Kijiji and St. Peter's Galaxy. Kijiji won by 2 goals. St. Peter's Galaxy 1. League ya Kenya Premier League ni egoswa ase omotuboko we Christmas na we gochingira mokomo ya litkuri ya robene chunga chigosori evereche ne kiwa Gor Mahia nigo yabaikore timu ya Bandari egoriemo asiriga esegero chunga timu ya Kakamega Homeboys ya ikorwa ne timu ya Nairobi City Stars. Chigoli egolia yamo ase bosa eligi yonigo era inarenirwe chitariki isano ne mochi motinyo January omwaka gocha 2024 chinga timu ya Shabana eyo yaikorwa lituko yaikole twelituko ligoro egolia yamo ase bosa ne timu ya Bidco United era chekorana ne timu ya Muhoroni Youth ase gosaliende yelituko ligoro timu ya Ulinzi Stars nigo yaikole twe ase getiki abogyanka asogwa kwa chigoli bere ase ligena liesagero.
mwanchu mulganara yona kwariganete korwa ase emesa yechigosori kwina kwanenga nogendete kwegokeria emeroberio ime ya Ndizi TV tumurane ensemende ye studio A tumurane ngona Frida Kiruna matuka mangi tutaramira natiga kwani taikeyo. Haina roto beri tokonyora kurwa sensemeli ya kabere ye studio a sensemo ye chigosarige ntongere kyango kigawo. Esagero ningikyo. Liga na lisagero ningikyo. Posayani enoti. Ngagete ngaga igase ensemo ye chigosari na beri gingo gwesomia alinga na ligia asensemo ye Gusii. Ekero lero twaroranga asensemeli ende ntwa batokorora omusao yomo Boniface isabo kaba kagosyoria egitabo bene igekorwa nga otongoro ni chingera kagete indo bira bakago kwa na gari anene mona sense mo Gusii yokuyeruki ngwaba guko manyama nayo na umanete no mumuroyo na igento kere yoko kisana nga umuntu narengereri maite chingera bantu aseke songo and bitokoroka nga aliens yani in imaginary timaiti yaro sembiro lakini wanyo koro mwanchi wechi movie ebintu mbiro konyora nga byarule chinse chinde in another world byachira sense yaito bingo muntu lakini mbiri muntu intelligence yabo ere igoro sana kendo yoko kyasumu muroyo korengereria inga tigandi kegetabu yoke Gusii kebwate toratebe mambi in the future kere best in the future toratebe nga chingera abantu chiarure gose Jupiter gose Mars chiachira se Earth bono gaiga no tongoro kwenda se chingera abantu otongoro ye ningoe otongoro bono mwanchu mugere na bwentali ali getabu ekyo egera amanyenga otongoro ningo chingera abantu ngendo kiege amalieta naro actually ntakagetenga gose nabwate akonyalieta ligesongo otamaiti gose ngandiro rase ke Gusii lakini omusao yo oyene kiringa amalieta yo berika gutumanya somo na weke Gusii chingera abantu maita se mugano yo mongwano yo tongoro tumeto se no tongoro gose motaroki naro ogaso gwanchani nengera abantu Oh no, it is very interesting. Ogwento gesome. Timaitinga mwanya bantu. Ekara umiranire ne alien. Tinde tindu mekengera bantu asengenjo bange mba ku understand. Ekara umiranire ne alien. Bakolire egekore kikyo bwanchani. Oyo tokonyora omwana oyo. Nengera bantu gose mwanya bantu. Abana bwitara somige tawi kirinde toreto angaita banonga toisire gosoa asense meli yesuko metese no bwate engana go chaso mwancho muligerera engana go chaso mwancho muligerera ndakwanire ndo on behalf of Ndizi TV na mange twakwarigene ananase enga kiyega ye Christmas bitukolia ankyo Joseph Tamisi kagete bono agendre gwesagusia na gosagusienda agocha kwenda mpaka ensemo ya Kindu Bay bitukolia ankyo maambia akoletero muroberi bwe bwansu bwe sabato guchakera chinsa 12 cha maambia oika chinsa isano na ibere no tokarari ensemo ya Kindu Bay ubwansu bwe sabato maseyemo ezawadi yaitwe Christmas asabantu bonsi bagusanga seri tukolie sabato ali na yoli tukolia Jumapili ntobwate ikalista kemero ngebere nanye aiga Gusii metasa matuka mange elina lituko amandasi akorosi emagorobe ono limo kare korosi amandasi dipo na sanya egesinga kya masesenia oaliga nili egento yekoro kunga egesinga kya masesenia worship night ekale ensemeli ya Mosocho ekanise koro kunga the Messenger Church senseme ya Mosocho tomira nalia tosasime
totenge twegokie tusamura maseseni tusamura maseseni mpaka yesa iborwe ntoka bwata abateri na Denompole Rogers Kangwana na abandi nichikanisa ao nabo igonchikyo ikera noro igonye gokorwa enseme yeiga ose no ruare nabo gocha egero sange na into to tabera ali paka yesa iborwe maite bagatanga 2050 ekero wika 2050 2060 goro muntu mungao ase ngenjo yeso ibo irumiao one gabe ya ase ko ibo irumiao ikero twasangiramo nande ngagetenga asensemo ya mangana maya no togocha ko yarete masemo ko asensemeli asenseme ya mangana maya ngobanga tole na ki ntorete mood ye Christmas asa mangana maya era ababu ya sana to se ko koraigo egere nonye no ekero ko yategerera achene no bwansu bwe Christmas na asensemeli ende ya emisa ntogendrete nemiro na Joseph Mokogoti ntochiko na kinga n'abantu bemisa nabarago ntorabatiga mayela ambia bana sana mwancho murigelia inere merobili tokoroberetie akoruga asigita seni kya Ndizi TV elinda ko ene kya una esuguku yago kwa bere go kuyicengera bwikira ntwarira abagwatani abagwesoke bene nabo igoko ena nesuguku babatabanga sanga no lyotabwati tumaite ya ninge gocha gosanga osana yo lyotabwati nte nimbwata lakini kinda nyoro yotabwati na batogosanga ayo tabwati keliege kembwate keliege kubwate ayo mwancho murigeri kwegure Frida Kirubona bwate ayo tabwati murigie nimbwata ke keigombanyita ayo tabwati murigie akwa Christmas mwancho muri nabo kwenda gutobwati asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tukutoka buna Ndizi TV News asensemo ya website na batanya gwetera www.ndizitv.net nyora boigo asenseme ye website na boigo torigereria na gosoma imiroberi yaito yonsi gotore live chinsa emirongo 24 oliene kebona chibichane lyogire gukira sole asenchira yabene nere Petra Mokeira Joshua autanero ene kinga kwa yanyorire asenchira yebimanyiriryo na ncheria ne Frida Kerubo eria ne Victor Sultan obangi buna botambe ipo siku tuzidishenie tokuganiriyo tukoborobya bye bye.